dipek dek urang. Baitu bana bacinto Rumi, dari muko lapeh ka balakang. Iyo bedo sabana bedo, Rumi bana den mangatokan, den tembak bawai juo, tacakiak-cakiak den mandendang. Alah kami dendangan, Putra Solok Selatan mamintaknyo. Lai ka namuah jadi paparian, lah batalangkin lah mandendangannyo. Kanai sapantun karambia contoh, babualah beta para urang. Lah tadorong, lah den tadorong. Akhirnyo lah beta bulatan. Bata tubuah dapek diganti, parangai di mato juo. Yo, malang bana, malang bana, untuang den malang. Yo, lah ka nasib, lah ka nasib di badan surang. Bauntuak den nai jo tabu, di barau nan babarikan. Kok tau den nai dahulu, aram ka den nai iyo. Bakandak samo dibari, bagurau samalam ko. Batanggulilah sayang nan kini, badan lah takucak juo. Putra piliang bakana abang, apawino duo sajalan. Nyapanan iya kana kata, nan Solok Selatan kasiah tadorong, ka situ juo sajolah pulang. Dek Uda elok lah jawek, basalam lah melah kito. Sayang ka Uda tadorong amek, tolong pulangan sapaduo. Sabana manih dipandangi, dek lansia tolong jo bicaro. Dek dapek pun tolong tatangahi, Uda Langkisau dek lai di siko. Inilah Putra Solok Selatan. Kita tinggal pulo dulu, Jurego Putra Solok Selatan, kos ketek kita lagi baracah, sebanyak kita lagi berbuat. Kiro-kiro pulo kandak dari Dazal dari Sengayang, ka lagunyo Padang Pulai, lagu kandak panaragaan dari Dazal, ya. Sasudah iko kami tunggu lagu panaragaan dari Mamak Dunsanak ambo untuak lagu nan sasudah iko, ya. Bisa aja, Bang Wan. Siap, Bang. Kalau udah habis, aku ulang lagi. Ko pasan lansia sontak ko, ya. Kalau tipak jo tari lansia ko, indak ka picayo lai jo urang Sajuah ko lai, ya. Indak ka picayo-picayo lai. Ya. Lah trauma baliau jo urang Sajuah tu baa lai, ya. Iyo. Pasan Kaneti ciek dari lansia Kambang Bungo. Kalau urang Situjuah ko ka dibaco, dek nyo madunyo sajo nan paralunyo. Nan upah panjek nan diagiahnyo dek, ya. Ya. Lah panek manjek maambiak lobang ko lah, dari songek-songeknyo ko, ya. Nan upah panjek nan diagiahnyo doh. Madu diambiaknyo. Ya. Ya. Tanyolah ka Pak Kumis tak cayo. Iya. Selamat malam, surau dari Bakumbu. Ini acara Saluang Dendang Bagurau, sobat. Apa tadi? Mako maleh kumis ka muko. Di bingko-bingko, di bingko-bingko je ado urang ya. Keceknyo tampang nan itu pakai. Ah, tu maleh dek ka muko. Ah, tu kecek Bang Fendi. Di bitu-bitu je ado urang. Keceknyo tampang nan itu. Sia ndak ka sakik ati dek ya. Sabananyo ndak itu. Sabananyo ndak itu dah, Fendi. Ini mamikian apo pun mancaliak ubi ndak tumbuah-tumbuah di situ jua. Dak apo-apo lah tabik yang tagak aku buat. Kami mamikian itu jadi apo-apo. Dak apo. Mamikian dak apo-apo. Dak apo-apo manyabuik mandonga cako ubi ndak namuah-namuah di Situjuah ya. Lah togak sakali bulu kuduaknyo. Raso-raso ndak ka tumbuah pulo ubi den di Situjuah beko, caknyo. Panek-panek batanam dan ubi den ndak tumbuah, itu kecek dak apo-apo beko. Jangan lupa ya, Abang request ya, siap. Salam kok, rokok mi ya. Jan dipikiakan dak apo-apo ubi tak ka tumbuah. Jan dicaliak contoh ka nan sudah. ubi dapapuan ka dibaco, tajalopak sajo tubuah tu nyo ko, ya. Ka baisi juo nyo. Jan disalahan jo tanah sujuah tu lai kumis, ya. Tampang ubi ndak elok, masalahnyo tanah sujuah lai. Ya. Ubi dapapuan goyahlah jaleh, tampang ubi dazan, baa pulo caritonyo dapapuan, tolong ditanyo, ai samalam ko. Ati apak kumis, lah arok-arok cameh dahulu, lah merah padang, baiko mu. Oh, tak ada. Nah, sabananyo macam tu, ah. Dahulu baulang jajak oto cako baliak, indak jo tubuah ubi dalam. Mak gulu tu, ayah, lah baulang jajak oto cako baliak, ya. Indak jo namuah tubuah ubi tanam, eh. Tapi mantan anu, mantan bantuan, alah jajak cako dah ulang baliak. Mantan bantuan wakatu itu alah jajak cako nan ulang baliak. Nan ubi ko ndak juo tumbuah. Pa mangajian tampang ubi ambo ndak elok dah, ya. Memang tanah sujuah ndak elok. Kan itu dahulu. Iyo. Jan disalahan juo tanah rang situjuah. Pasan ka dapapuan. Pasan ka dapapuan. Dapapuan nan pasan. Ah, dapapuan pasan. Iyolah, takuik dan bakuminaan teh nan elok. Tampang biran kurang gadang pulo. Yo, ndak teh gadang dapat kumis kecek jo. Kalau yo, mereka gagiah jo kecek dapapuan ya. Sabab baik itu. Ndak namo tumbuah ubi sinan. Tampang ubi den kurang gadang pulo keceknyo. Kok mati sajo terus sinan iko lai, itu kecek dapapuan tako ya. Iyolah. Ah. Wah, ndak, ko ndak awak nak pasan, ko Sita nak pasan. Ubi Pak Kumis pun nak lamo si tundun. Ko ndak dapapuan nan bapasan ko doh, Abah Kumis. Ko lah Ita bana bapasan satangko, kecek Ita ka dapapuan, eh. Tampang ubi bakumis nan lah elok lah lamo siak itu kecek Ita ndak ko ya. Ado mau ubi ko ka tumbuah. Iyo. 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 Bagi-bagi aja ni. Kalau itu, dapapuan ndak muah dah manulis. Kalau itu, ndak muah? Ndak muah dah manulis tentang ubi nan lain. Sado urang batanam ubi, tujuan ndak ado nan tanam, ndak ado. Dapapuan. Kalau itu ndak bisa den mamponis tampang ubi den ndak elok doh. Sabab baa itu, lah sabanyak ko urang batanam ubi di sujuah, ndak ado nan tumbuah doh, ya. Nah, baa den mamponis tampang ubi den ndak elok, ya. Lanjut. Nah, lo di urang sungai. Nak den cubolah batanam ubi ka sawah laweh ko ai. Ko di Gataba tu mah, ah, batanam pisang di sini. Tapi ka sawah laweh di Gataba, ah, tanah jadi tek. Ah, bahagia di katangahnyo dek Dazal dari Sungayang ciek ya. Jan masalah ubi ka ubi jo dibaco ya. Ah, den cubo batanam pisang ka sawah laweh ko, kok lai ka tumbuah, sabab baa di situ, dicaliak-caliak, dipandang-pandang ko tanah di sawah laweh ko, lai agak gombuah, agak taba sawahnyo nampak ya. Ya. Eh, ladangnyo ya. Iya. sabalah tu lah tangguh sumpah dia. Iyo, ladang nan sadang bajanji kini ko, pasan dasar. Kalau ladang nan sabalah ken, oi Linda. Kalau ladang nan sabalah ken tu lah tandus nampak di den dia. Ko pasan dari dasar dia. Ya Tuhan. Pak Komis. Lah jaguang Pak Komis tanam, ndak jo buah dek. Tibo lah ubi ndak jo barisi dek. Iyo tampang bona ndak elok. Pak Komis, tando tampang Bang Kumis tu nan ndak elok eh. Lah bacubo batanam jaguang sinan, ndak babuahnyo deh. Ubi nan murah tumbuahnyo ndak bisi tibo sinan deh. Iyo tampang tu bana nan ndak elok, jadi salah juo tanah urang. Iyo. Koreksi tampang awak dulu, baru tanam. Iyo. Kau nak sterilkan dulu eh. Iyo. Pak Mat ya, kecek Daza ko tanam nan sabalah kanan lah tandus, iyo ka tandus nampak dek Pak Mat tanah sabalah kanan. Iyo. Alah, ni lah pasan ka Pendi. Pasan ka Pendi je ya. Lah koreksi bana tampang den. Lah den koreksi bana tampang den. Sabanyak tu sawah setuju ah. Sabanyak tu sawah disetuju ah. Parak. Parak. Ndak ado nan baisi. Ndak ado jo nan baisi ubi sinan deh. Ya. Napa nek den makoreksi tampang den, ya? Ndak ado baisi di sinan deh, ya. Seluruh tampang tu agak ndak baisi. Seluruh tampang pai ka ndak baisi. Ya. Lanjut. Jawaban. Ya. Ya, bakokek-kokek ajo bacangkua je. Iyo. Iyo. Oi. Oh, tembak ya. Di ma ubi Pak Kodai tu ka namo tumbuah di Situjuah ko ya. Batanam ubi di Situjuah jo pangku-pangkuanyo basorangan ka Ramena, ba ubi alun tumbuah. Ka Ramena basorangan pangkua ko. Iyo. Masa ado papanyo. Iyo. Bapasan Langkisau ka Bang Kumis ketek. Dalaman mancangkuanyo tanah nan iko, Bang Kumis, baisi ubi tu ko. Ko indak, bakokeh-kokeh di lua sajo. Tantu ndak baisi ubi ko nyo, ya. Ambak. Nah, oh. Kalau Abang Kadai. Oh, Abang Kadai. Dia koyak lah sajaleh sari mana nan badandang, Ramena juo je nyo. Lah jaleh sari mana nan badandang kecek Pak Kodai ko, ya. Ah, Ramena, Ramena tu je nyo. Itu je lah pakai cangkuang solang ka Ramena tu. Iyo. Bapasan paguruan Pak Duduak. Kami pria yang jujur tigo sikonyo. Kami pria yang jujur tigo sikonyo. Palembang. Sutan Palembang. Pak An Kumis. Dan Kumis. Pak Kumis. Pak Kumis, cek? Tu jujur. Tu nan jujur tu. Iyo. Urang sajujur. Ma parak nan kalau rancak taram. Ah, tu mah parak nan rancak taram. Tampang ubi pun elok pulo. Sakali tanam duo tumbuahnyo. Iyo. Iyo, lanjut. Bapasan Langkisau ka Bang Kumis ketek. Dek manyabuik lidah ko cako eh, mancangkua ndak pandai keceknyo, lai ndak cangkua Bang Kumis lah sumbiang. Yo, ha, ko pasan Langkisau. Iyo. Iyo dah. Lah sumbiang, temanku tu dah. Alah, api lah baralek. Api lah baralek. Iyo. Oh. Tadi Alhamdulillah dah, bini kan badendang. Batanyo lah ka Sumatera Barat ko. Pangkua-pangkua baso tu nan paliang takato. Pangkua-pangkua baso tu nan paliang takato lagi sau. Ya. Pangkua baso tu nan tanamo. Ya. Ya. Lanjut. Kalau pangkua suayan, lamo ndak pakai. Iya. Lamo takato pangkua baso. Tapi ndak ado bukti, kami nampak ado yo. Ko pasan Bang Pendi kapado Bang Kumis, namo sajo nan dapek di pangkua baso tu nyo. Buktinyo ndak ado. Ya. Kini ko, ndak paralu pangkua baso doh, pangkua cak buayo jadi, tapi tahan jo batu. Ya. Ha, ka pangkua baso kanai batu tasumbiangnyo. Ya, pangkua baso nyo ndak basabuik lai. Itu dulu, dulu, ya. Ya, tahun 70-an tu iyo pangkua baso. Tahun lewat tu pangkua cak buayo. Saya, istri saya preman jadi. Sabananyo pangkua baso ko santiang. Sabananyo pangkua baso ko santiang. Tu dah cukia ndak sawo, ndak abih lai pangkua ka pangkua. Tu dah cukia contohnyo ndak abih je pangkua ka pangkua. Ndak abih je pangkua ka pangkua dah cukia dah. Ndak abih pangkua ka pangkua dah cukia. Heran nyo dengan dia. Heran nyo dengan. Iyo. Iyo, saa kecek urang masalah pangkua ka pangkua, tak bako ya. Iyo. Saya, istri saya ado baluang, jadi. Bapasan ka Bang Kumis dari Dacukia. Awak kalau masalah pangkua ka pangkua ka dibaco, iyo ndak tahu doh. Awak umua 11 tahun baru. Samo jo anak ulu ko yo. Di bawah umur kami baru. Ya. Iya. Yalah, jo lagu lain lah kito pacang ko lah ya. Kiro-kiro kandak dahulu dulu 20 ton ya. Ka lagunyo nan barendo lagunyo. Ya. Sudah iko baru kandak dari pagurau dari Sarek Laweh, ya. Ya. Oke, Inang Sreti. Bapasan tukang kopi di balakang. Deh, indak main pangkua jo, pangkua indak elok lah, lah tai. Bapasan pulo tukang kopi di balakang sabanta ko, keceknyo. Jan maetong-etong pangkua juo siko lai. Nyo pangkua den ndak elok pulo deh. Itu kecek tukang kopi siko yo. Ya, ya. Lai ado tangkai pangkua nan siko nan elok untuak tukang kopi. Iya. Iya. Ah, kau tukang kopi nan pangkua nan elok ko. Bapasan ka Pak Kumis. Pasan ka Pak Kumis, cek. Jan maetong pangkua urang, pangkua awak je lah datang salasai deh. Jan maetong-etong pangkua urang pulo, pangkua ndak elok tu deh ya. Abang kecek je pangkua urang. Sangko Pak Kumis elok pangkua Pak Kumis. Tu contohnyo kini ndak ado hasilnyo deh ya. Ya. Ah, jan sabuik je pangkua urang. Koleksi pangku awak dulu. Bang Kumis kedua, Bang Pijai, Bang Yanto datang. Lanjut. Putra baris, silakan. Ha. Kalau pangkua nan santiang bakeh mamek, ma bacari sawah nan tagok, nan taba ka sabarang aia, bakeh mamek nan santiang. Nan santiang pangkua ka dibaco, iyo pangkua Pak Amaik tu ah. Tagok pangkuanyo. Tu mah, contohnyo pangkua Pak Amaik ko tagok bacari tanah nan godang ka sabarang aia dinyo. Ya. Ha. Lah dapek tanah nan godang di sabarang aia, bacari pulo tanah nan tandus ko, tando kuaik pangkua tu ya. Ya. Dek Pak Amat, tolonglah danga, lai ko pangkua elok juo. Iko lagu lansia, kato Pak Kumis banta-banta ko. Oh, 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 yes. Oi, nan barendo. Laloklah nak dalam buaian. Kadang-kadang lai ati ka ibo, dek kanduang pangkua bapasalangan. Laloklah nak, laloklah nak. Laloklah nak, jagolah nak. Saniak bana. Papanjang lagi ko dari Pak Amaik ya. Kalau dek Pak Amaik, pangkuanyo ka dibaco ko Bang Kumis. Tigo bidang lai sawah jo alun ka baulak pangkua lai. Ya. Babayo pangkuanyo. Nah, dah samo jo pangkua Bang Kumis dah ya. Ya. Putra Paris, Pak Edi Kumis, sarato Bang Yanto, Bang Pijai Sinatang ya. Lanjut. Stop, stop. Ya. Kalau nan pangkua, batua, pangkua dah bali. Lah tagantuang je, ndak ado yang pakai. Ko pasan pagurau numpang duduak ya, kalau nan rancak pangkua kini ko di siko ya, iyo pangkua Da Pendi. Sabab pangkuanyo lah lamo ndak pakai-pakai, bagantuang sajo ya. Ya. Jadi rancak tagantuang pangkuanyo. Ya. Nan pangkua ko bagantuang bapoles-poles, lain ndak elok tu. Jadi rancak pangkua taruih. Iyo. Iyo. Hop. Hop. Contohlah awak, Cik, ni. Contohlah awak, Cik, ni. Pasan ka awak, Cik. Pasan ka awak, Cik. Pak Mat. Pak Mat. Pak Mat. Pak Mat. Pilihlah di Pak Mat, pangkua ma kini nan rancak. Ba dek pangkua, Pak Mat punyo pangkua. Inyo kan buliah pangkuanyo. Sawah, parak. Sawah kan kacang bintang. Ah, tu ah. Ma nan rancak dek Pak Mat, sawah surang aia pado sawah di Situjuah, Pak Mat? Ya. Kalau sawah Situjuah, ndak setuju, ah. Kalau sawah Situjuah, ndak setuju, ah, deh. Alah, mantang tu minggu intang. Lah, tu, ya, lah, ya. Ya, jadi. Ya. Pak Kumis, ya. Pak Kumis. Badakek-dakek lah Pak Kumis jo Daan Kumis, ya, nak baraja kaliau, kalau mantua ka mantua, kau nak pandai pulo, ya. Pak Kumis, badakek-dakek, badakek-dakek lah Bang Kumis ka Daan Kumis tu, ya. Kalau masalah pangkua ka pangkua, baraja ka nyo, buliah barasil pulo Bang Kumis mancangkua, buliah baisi pulo ubi tu. Ya, Daan Kumis kan ndak, sakali mancangkua tu duo isi tu nyo. Ya, pasan Da Pendi. Ah, Pak Mat. Pasan Pak Maik sabanta ko ka Bintang, yo rancak sawah urang subarang aia lah ya. Ba sabab itu, luluaknyo toba, sawahnyo dalam ya. Lai mangarati Bintang itu. Iyo, agak pasan Pak Maik. Ya, kalau nan iko ko iyo bro, kecek dasar ko, ko iyo lah tandus nan iko, ya. Ya. Lanjut. Di Payakumbuah tampeknyo, di Ngalau Payakumbuah. Ah, Putra Paris. Dari Putra Paris, papanjang jo lagi ko, sampaikan lagu ko, ka gunjonyo, pasan dari Putra Paris. Lanjut. Putra Paris jo Abang Yanto, Bang Edi Kumis jo Ai jo Dapijai. Lah salari Dapendi salamo nangko. Lah usang pangkua dek indak bapakai. Ko pasan ka Linda. Ko pasan ka Linda. Dapendi pulang lah untuak masak pangkua nyo, ya. Dapendi pulang lah Linda, nyo pai masak pangkua pulang dulu, ya. Iya. Ya, lanjut. Kiri. Bang Iwan. Santaiko naiak artis nan baru. Ya. Ah, ko pasan Bang Iwan. Naiak artis nan baru santaiko. Suruahan kaset ka Kaita baliak, baa malam Kaita, sudah ko nak jadi ulang kami, ya. Ya, tanyo ka anak dahulu tu lah tahu nyo nan barado ka alun ni. Dari dak apo-apo nan gurau sampai di siko, pai balansir minyak sadulu, ya. Ya. Alah taranga tu dek lagi sau. Buruang Maita ko indak makan-makan lai keceknyo. Iya. Iya. Papanjang kalau iko. Papanjang kalau iko. Pasan ka kita saya. Pasan ka kita, cek. Buruang nan ma nan minta makan kita? Buruang nan ma nan minta makan kini ko kita? Ha, ko pasan Dajuki, ya. Iya. Oh. Makan sekali-sekali pun bayo. Kalau buruang nan iko makan sekali-sekali kan babayo makan buruangnyo, ya. Pasal ka Dapapan. Pasal ka Dapapan. Ka setuju habis minyak Dapapan. Dapapan ka setuju habis misi minyak, atau ka ma? Aku tanyo Bang Kumis. Ka setuju habis misi minyak, atau ka ma? Ya. Pak Kumis bantuak ndak tahu jo, ya. Pak Kumis bantuak ndak tahu sajo, pura-pura ndak tahu, ya. Ko pasan Dapapan. Ajak dulu, sudah mulai. Cubolah mado udah ka. Baik, Bang Tony. Dari Bang Tony, baitu juo pagurau dari Sariak, Sungai Belantiak. Ya. Dek kue jangko nan lah tibo, dek ari lah lari, nan gurau sampai di siko. Makasih banyak Bang Tony, ya, baitu juo pagurau dari Sungai Laweh, tahu dalam panyakit nan suci, nan tunggu ini. Lanjut. Urang denai di dalam sangka, diagiah makan dak namuah juo. Madoklah udai ka balakang. Malam denai lah patah sayoknyo. Iya. Ndak mau direm gitu dia. Ndak mau direm, dah liko dah, ya. Iya, jadi baru mah. Iya, baru, iya. Iya. Jan sampai baeboh lo biko, ya, paninggaan kami, Pak Kumis, ai. Pasan ka Pak Kumis, cek, jan sampai baeboh pulo paninggaan kami biko, Pak Kumis. Masalah pangku ka pangku cako, ya. Kok masalah pangku ka pangku juo, baco biko, abai baeboh, selalu biko, jan sampai model tu. Ya. Dah contoh lai. Beko jan tibo pulo di laman kayak ini beko ya. Aku pesan ka Fendi. Iya. Manumpang adun duo urang nan lah pandai, danga dek daan samalam ko. Dek lah banyak urang mamang ko pakai, lai ko pangkua elok juo. Oh, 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 yes. Oi, nan barendo. Nan barendo lah tolong balikan. Up. Up. Iyolah, banyak salah lah, Bang. Cuma ndak ado nan babatua, ya. Bapasan daan Kumis sabanta ko, iyolah banyak sawah ko nan bapangkua, tapi lai ndak ado nan babatu sawah ko dah, ya. Lai elok-elok jo pangkuanyo, ya. Ya. Dek daan nan bek lah rusuah, mintak lah lagu agak limo kini. Kok mancubo mamangkua situjuah lah, mungkin pangkua tak elok lai. Oh, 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 yes. Oi, nan barendo. Nan barendo lah tolong balikan. Dek lansia lai awak nan ibo. Alun 17 umua kamanakan. Dek banyak carito urang gadang, kamanakan dahulu lamiang sajo. Ibo awak sado nan bujang, pitih pitaraga tibo. Oh, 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 yes. Oi, nan barendo. Nan barendo lah kami dendangan. Mangko aniang, mangko aniang se anak lansia ko, nyo alun mangarati baa cangkua, baa nan cangkua, baa nan sawah lai. Mangko dek aniang sajo anak lansia ko, dek nyo dek alun tahu lai, baa nan cangkua, baa nan sawah, alun mangarati je lai tu, dah antok sajo nyo ya. Sadang dipikia-pikia nyo, a nan dibaco urang, a nan dibaco urang ko, a nan dicangkua ko, itu pikia nyo kini ko ya. Iya, batua, batua, payuang. Izin, Pak. Lagu panjang, eh. Dari Putra Batang Payuang, izin pamit lah kami dulu, sapanjang lagi ko, ya. Makasih lah, Ren, ya. Lanjut. Utang jadi. Lansia urang nan pandai, danga dek uda malam ko, supayo capek anak uda pandai, suruah diaja tanam 5 kilo. Oh, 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 yes. Oi, Ko pasan dahulu lansia kambang bungo. Kalau ka nan 5 kilo disuruah baraja anak ambo ko, lai ndak batambah takuiknyo beko. Dek gadang bana, yo, takajuik pulo nyo beko nyo, dek baru baraja. Nan lain dah, ndak. Iyo. Anda kalau boleh ndak manja ndak? Iyo. Denai sadang mancari murid, dek dahulu tolonglah tanyo. Patahan bana jarek sabalik, nak ka mambunuah gajah juo. Oh, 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 yes. Oi, nan barendo. Laloklah nak dalam buaian. Indak ka basalam dulu kito. Batanyo ka ayam Solok Selatan. Up. Apa Wino? Derry? Baliak tu. Dari Apa Wino jo Derry, paguro Pai Basuang, dek ko jago nan lah tibo di ari lah laruik, nan gurau sampai di siko ya. Makasih Apa Wino, baitu juo Derry, kami lah kajatian nan suci, sato goyangnya. Ayo, bagus, malu-malu ya. Aduh. Yalah, kito tingga dulu nan barendo ko, abih pulo lagu kito. Tambah lagu kito lai, Pak Maik, baitu juo lansia Kama Bungo, Dazal, baitu juo paguruan paduduak, Langkisau, tambah lagu kito. Ado lagu dahulu, permisi, Cang. Pintak buliah kandak balaku, karagiah kandak pagurau numpang duduak, jo lagunyo kamari salah lagunyo, ya. Ya. Samo nasib badan diri Pak Kumis kini ko kamari salah sajo. Iya. Iya. Dari lansia Kambang Bungo, papanjang malam iko dulu ya, sabab baa di situ, anaknyo dek ka sekolah pagi ya. Kapasan dari lansia. Makasih dahulu ya. Satu, namo anak lansia ko lupo dah namonyo. Lupo dah namonyo. Nanda ya. Ya, makasih Nanda, lansia, kami rapi Nanda suci ya. Jawa. Udah mai ka jadi papadapi, apa bintang ndak ado lai candonyo. Marusuah dek bintang ai malam kini. Kini apalah ka situjuah pulo. Bialah kami badendang, tamat dalam karajo. Ka situjuah kito pulang basamo pagi babaliak kito. Dek bintang dek nak elok basaba, dicari nan lain apa eko candonyo. Apa itu kan lai di subalah, bia papa mak ka situjuah sajo. Baranak juo dek ciek, baitu kandak sabalun tu, kito ko lai sapandapek. Lan kisah tolong jo bicaro. Carian cipuik dek dadak duo ember. Untuak kito ka baralek candonyo. Dek damat danga jaleh-jaleh. Agiahlah tando jadi kaneti samalam ko. Oh, lagi tahu? Mondo dah, dah. Dinda, manga ka duo ember, duo dorong dicariannyo dalam kisah ko. Tapi iyo bajaleh-jaleh Pak Maik jo Neti ko, yo. Kok iyo ka baliak gadang gitu, yo. Apa tu dalam kisah? Yo. Duo dorong carian ko. Apo dapi, oi Pak RT Rian, udah mat bana ko urangnyo. Elok nian dah mat liloi lansuangan. Jan lamo udah nan banangko. Kalau salah damat kamari bedo, bia bintang baranlah ka situjuah lai kito. Kalau sama orang Padang, makan enak. Dan kita tinggal dulu, kamari salah daan ya. Kama lagu kito lai, Langkisau, Dazal, Bitujo, Pak Maik jo Paguyuban Panduduak, kama lagu kito lai. Palayaran. Ya. Kiro-kiro palayaran ya. Langkisau. Iya, Langkisau. Ya. Iya, palayaran, Pak. Palayaran, Tang. Dari Langkisau datang, ya. Ya, permisi, tukang orgen tadi. Ya, PBAB. Lah, lah, kita tukang orgen. Main ke Padang nanti, Wan, saya tunggu, Wan. Namuah bana den karasan urang katiko nan tak ado, ado bana urang katiko nan ado. Ka Kurai Taji lai bana, ka Kurai Taji nan masuak ka dalam pasa, dalam daerah Pariaman. Langkisau ai. Dek pamai sayang, tolonglah dana, oi, oi. Dek pamai sayang, tolonglah dana, oi, oi. Namuah bana den papasan, urang nan lalu nan tak ado, ado bana urang nan lalu, indak ado nan tampek ati, ado bana ka tampek ati, lai lah jauah mangko takana, pamai nan kawan dipangakan ai. Ondai, oh Tuhan ai, ai. Manumpang duduak lai tibo dah. Dek dazan ambiak di manuangan, kandak Langkisau alah dibari. Alun tantu Langkisau badan ka tuo, lah urang ansuah manisiakan, raso indak baguno lai. Ondai, dah tuo. Itu dipotong rokok, Bang. Datang barokok dipotong itu. Di pangkalan basimpang tigo lah babagai, kampuang di dalam lapeh nan dari Gunuang Malintang, ado PTP, Kabun Gata lah dakek, ka Lubuak Alai Sialang, Durian Tinggi Sialang, Koto Sialang batasannyo, Kampuang Galugua hasianyo gambia sampai kini nan kanduang ai. Iko dari Langkisau Linda naiak, tapi pantunnyo Ratok Kudo Bendi, bukan pantunnyo Linda, pasan Langkisau. Oi Uda, Uda Langkisau lai kamari batanang-tanang mandanga lai bagurau. Samalam ko kandak ka samo di dendangan bagurau. Diansua juo diagiah lagu ka palayaran, duduaklah ami di nan pandai bakandak samo dibari. Oi Uda, oi. Oi, dek Uda dangakan ami lah Da. Malang nasibnyo Kudo Bendi, kuku ngilu tarompa lungah. Oi, bak nangko bareknyo babah, anto palacuik tibo juo. Dek badan ibo ka bacarai, bia nak rompak samo jo Bendi, nak samo luluah kaduonyo Da. Onde babaliak Da. Oi, ai, ai. Jo kawan-kawan pandai bana Da. Ka palayaran ko lagunyo, ka mangganti tak lamo bana jo anak-anak awak nan ibo Da. Onde Langkisau ai. Oi, ai, ai, ai. Oi, ranggen apak diranggen, lah masak mangko parampiangan, mandaki bukik tanah sirah, dapek kuau balang kaki, kujarek kambang jo bungonyo. Oi, dasai. Oi, dek Daza tolong danga Da. Oi, oi, dek kanduang cubolah pikia, kok tibo badia nan salah tu. Pitih dahulu nyato-nyato, tibo anaknyo di alamaik. Ka taulang tak mungkin lai, sabab pilu tingga ciek, jan tibo sasak kamudian lai. Iyo, oh, Tuan ai. 4,5 tambah 85 urang leh. Hah? 4,5 tambah 85. Limo tigo satangah. Limo tigo satangah, berarti 500. Kan Langkisau lah dibari. Minta lagi. Minta lagi. Oi. Kama dek Daza sudah iko, lah bakasan ka ujuang taun, putiah baraso basangajo mah. Iyo, lah Tuan. simpang tigo, lah bak bagai kampuang di dalam lapeh nan dari Gunuang Malintang, ado PTP, Kabun Gatah, Radakek, Kalubuak Alai, Sialang, Durian Tinggi, Sialang, Koto Sialang, batasannyo Kampuang Galugua, hasianyo gapia sampai kini Langkisau. Oi, dek uda dangakan Lah salari salamo nangko, lah dicubo bapaham dalam, saketek indak iman bagoyang, lah babagai asuang pitanah, kabek nan indak ka baungkai, lah dikabek dikunci mati, lalok malam ka jadi kalam, oi baitu manjago buruah dek urang lain baputusi dah. Onde nan kanduang, oi, ai, Iyolah, Langkisau, kito tingga dulu kapalannyo Langkisau, kos ketek kito gai badacah, banyak kito gai bubuak, kito gai pulo kandak dari Dazal, ya. Jo lagunyo Si Jopang, lagu kandak pataragaan dari Dazal. Bia balain tampek diam, anu lah jadi darah dagiang sajiwa, balain tubuah bajarak raso, dari lah tuan juo, danyo lai lah di madi-madi. Ai babelok jalan ka Duku, dari Duku ka Limau Manih, nan ka Taluak Anak Rambayangan, Gadang Muaro, Narang Laduang. Malimbak di tapi balai, ari nan sadang patang-patang. Kalau talanjang tu artinyo, Wan, itu bugil tu, Wan. Dek dasar ngakan mila. Indak patuik kanduang co itu lah kami bapujuak, bapatangi, babuai lalu bagamangan pado bajo, padi nan tangguang kapalang biang, lah nak ungkai eloklah. Racun kanduang agiah, nak anyuik kami. Binan tanang lah pado baputiah, mato juo lah tuan den juo, janyo alai. Tuan ai juo dano ai, gabah-gabah lah mantan juang bamereta, lama datang. lah baganti lai, urang lah sudah. Tahun baru dalam daerah, apalah ganti beda satu nan danakan. Saba juo karato nan gandua barasokan, lai jilatang tapi. Siap, Wan. Terima kasih, Wan. Jantuang ati sialah urang, nan ka tahu antah ko dasa marasokan lah tuan juo janyo alai. Oh, alai namuah bana den nai kagasan urang katiku nan tak ado-ado bana, urang katiku tak ado, kakurai taji lai bana, kakurai taji singgahnyo, ka dalam pasa dalam daerah Pari. Iyo manamuah bana den nai bapasan urang nan lalu nan tak ado-ado bana, urang nan lalu tak ado, nan tapek hati lai bana, nan tapek hati lah jauah, mako takana dirame paruik dikaluakan ragu den dinyo den. Oh, alai ranggen apa di ranggen di lamah samangko balampiang daki bukik tanah siram tapek kubo balangkah di kujarai kamado. Bungonyo dek dasar tolonglah banyaklah kisah, baitu pulo lah sanak bana kanduang kini lah dapek duduak barampiang batu tangguang tangguang kabau mati mudarat apo kagunonyo karam dinyo. Oleh gaba-gaba di laman Tanjuang Bamerek, salamaik datang lah baindak baganti lai, urang lah sudah tahu lah baru sasimpang jalan kapa. Alah jan saba juo kato nan kanduang baraso, kandai jilatang padianyo, ka jantuang hati sialah urang. Nan katahuan takok samo marasokan di mati minyo. Oh, alah, dah sabar kanda lagu laki sokan lai datang lagi tibo di minyo. Mintaknyo laki so tolonglah, dangan ko tak dapek parinduan baru jadi cari kaca usang barapian duo tarang dari jodoh. Alai laki so danganlah kini kandak dasar, lagu nan iko untuak apo? Pitih dicari kok ka dibek den surang juo, udah den juo ja. Iya. Oh, alah, kandak dasar lah labiah bari malam kini galai datang basamo. Alam ko mancari bangau tabang tinggi, sipahinyo jadi alam suasana di udaro kamalabu sudah. Iko kandak nak samo didendangan, beta batin tabarito, mana samo ditaguakan dalam dinyo den. Iyolah, dan lah sampai si Jabang tigo sakudian Dazal, ya. Kau masih ado kandak Dazal, dituju jo laki sau, buliah kito gunakan. Kalau ndak, break dulu, kita sotak dulu. Malaki urang maninjau tibo. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, tibo kelompek dulu. iyo, baa lo ka indak deh. Iyo lo lah. Dek awak ado rubiknyo ge, ha. Kalau ndak ado rubik, kau jangan omongan ndak ado. Anak pacaran ni, Linda. Tibo sobok le ko, lo. Sirak lah, cak sorang. Sirak. Lah, lah sirak. Hah? 60 ah. 60 ah. Bagi awak ajo. Bagi awak ajo. Iyo, itu awak ajo. Jangan makan lontong. Hah? Ni, jangan. Jangan ke lontong ya, suah ajo. Itu kuah aja dia taruhnya nanti. Tak ada yang bagi gulai.